como cuando eres camarógrafo en una partida de Hellsao. Hombre, deja tu gorrito acá un ratito, para que vean que estoy filmando. Pero... El del gorrito, soy el del gorrito, no me disparen, ¿ah? Sí, voy a estar con la mano levantada igual. Gorrito. Oye, no, soy yo. El chiquito. Ah, vale, justo le iba a grabar.